Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magnano mbola tsara atsika jiaby magneran-tany, indrindra atsika eto Madagasikara, ary indrindra atsika vahoaka malagasy na eto an-toerana na agny ivelany. Navy amin'ny fotoagna ny fagnanaovagna atsika. Za moa fa nivolagna taloha za andeha vacances hoe ngala souffle hely fa leran'za mipody mitondra dossier. Oui, navy za tsy navy tagnampolo fa mitondra raha iarahantsika jiaby milanja, iarahantsika jiaby mibaby, iarahantsika jiaby mandiniky. Zahay tsy mivolagna, zahay tragnony fagnahy, zahay ndraiky tsy mivolagna, zahay lapanjery. Fa en tant que zahay gasy, zahay mitsanga miaro vahoaka gasy karaha zahay. Zahay mitsanga miaro ny tsy rariny atao amin'ny tanindrazana tsika jiaby. Io tsisika hoe ro ivelany agny moatahoata. Oui, zay ivelany moatahoata. Nde zay koa avy Ambaribe, zay avy Madagasikara, zay mbola iahoatahoata fo. Faute anareo koa tsy tianareo kritikegna mahazaka demokrasia. Anareo koa tsy tianareo volagniny tandrignesa kritika ataony anareo. Matoa zay mikritiky, io tsy baka aminay, fa zahay mitandregny feom-bahoaka, zahay mitandregny feony gasy karaha zahay ataonareo tsindry azo lena. Ke noho tsindry azo lena ataonareo, logique normal ro mitaregny aminay, aboakanay fitaregnandreo. Zahay tsy karaha anareo sady minono misolelaka. Zahay tsy karaha anareo magnano lelan'ny aomby, magnano lelan'ny piso, wala magnano lelan'ny fandroaka sady ambava amin'ny masitay. Azafady, zahay tsy magnano zegny. Karakory zandry Dora, zahay raha koa tsy marigny aminay, ary aboakanay horetany ren-danitra hoe tsy marigny, tsy mety. Ya, raha koa tsy kenay, ary raha koa tsy mamango aminay, mialatsigny aminareo fa anareo tsy mety ampiriatinay. Hoe zandry mety midriky anao fa ny accepteko, afa ny accordeko zandry Dio. Ke raha karaha zegny anareo ny raha 2009 navy teo, raha ataonareo fa tsy nanjary. Matoa zao tontolo zao fa tsy mi-accepter raha ataonareo fa tsy manjary. Oui, zandry Joachim, mety midriky anao frère, mety midriky anao rappelé ndraiky za. Ke raha karaha zegny programme-tsika niany maro aminareo Ambaribe surtout nangataka hoe azalazako be anao fa nipody dossier jiaby namieny anao aboaka mariny isorako anao. Biby maro tagna izy ty, iarahantsika jiaby mitondra, iarahantsika jiaby milanja, iarahantsika jiaby magnatiky. Ke raha karaha zegny ikoragnesinay eto. Magnano salut anao za tsy matinao, Ranoko Berger, raha jiaby zegny eto. Za fa navy nivolagna teto il y a quelques jours, quelques mois, ataoko hoe tsy ela loatra
io resaka ino raha ty volaniko décentralisation io rango tamy raha manatsoa tagny io décentralisation io fanavadikindreo degré parce que indreo fa marary amindreo décentralisation io koa hapetraka fa io ndraiky tsy maintsy apetraka tsy ndre zovy avy eo ndre zovy avy eo la pourbe koa vaky rongana aro ty apetraka atsika décentralisation degré-ny azonao vahana miarabanao magnambola tsaranao za zandriko Joakim. Merci be ny invité za amin'ny live ty fa maromaro ataotsika teo berako anao zay manohy ragnanao après za mitsiky fotony décentralisation koa napetraka faritany dimy reo ny manana maizy reo atsika avatra leny ohatra atsika avaratry any tsisy raha tokony tadiavatsika tamin'arivo raha jiaby misy amitsika agny mandeha dianano atsika misy Panarivo mandeha savano atsika Panarivo de vo tsy volagniny ke noho ny fanagnatsika raha ziny avozondreo agnano décentralisation agnano état fédéré avozoandreo raha zegny zegny mahatonga amy fotoagna zao mahavandy ro mivolagna fa opposition non ro tsy opposition fa ro cinéma iro igny edy ny tegna mavozo état fédéral ke raha karakara zegny ankapobeny raha mampiombohombo rozo ty état fédéral ty fotony zandriko Joakim Madagasikara bebe lafosy izy koa fa hela ny volagnan'olo même Nations Unies volagna hoe sarotra amin'olo araiky hitondra Madagasikara tanky tsy partagenareo le état aloha mbarako tantara ndre États-Unis matanjaka fo mbola manana état-ndreo 52 états États-Unis nefa ny États-Unis matanjaka atsika ndretsika province tsota teo fo fa niomombo nandeha natao 23 24 régions 25 régions hay andeha agnino andeha angalatra ba ke raha karakara zegny raha misy atsika mila magnapetraka décentralisation et état fédéré point barre tsisy agnabonzegny eky atsika zao tsy mikoragna amindreo tsinjo tsy haiko nino atsika manana stratégie tsika atsika maro afa maro ary tegna maro ambarako anareo vahoaka olo miaraka amitsika na antoerana na ivelany na vahiny ara efa maaccepte hoe tsisy afatsika miboaka koa tsy resaka état fédéré zandrilahy Joakim. Bon, fa maromaro ny volagninao resaka état fédéral io normalement io tsy tokony mampiady ary tsika zaraiky fo mila état fédéral io. État fédéral io boka raha ny club 48 miaraka amindreo équipe ny Mamirahabatomanga andraiky etin'ny gouvernement corrompu aby io za boka azonao état fédéral io tokony mipetraka amy constitution amin'ny ONU to constitution nataony Didier Ratsirika avant une dernière constitution mety les sasana aby io tamin'ny coup d'état fo zegny atao hoe constitution de consensus ça veut dire ireo mi gouverne anticonstitutionnellement
azonao zay amizay raha nivolagny Andry Rajoely tato koa anio fa magnotana aminazy anao karaha mivolagna taminay fa anao fa état fédéral or que olo mivolagna fa tsendriky état fédéral mavandy rô olo aby io volagniny jusqu'à reo Tananarivo volagniny fa mavandy rô olo aby io fa zavanao amy diana ato misy gouverneur volagniny amin'ny misy gouverneur agny zay mazo volagniny iafa tsy nivolagnina Andry Rajoely fa le gouverneur aby io tsy élu fa ninomeny donc raha koa navadivadiky ny raha io zegny mampameloko Macron mampameloko olo jiaby communauté internationale jiaby meloko fôtiny raha tokony nambelany tsy nambelany zegny atsika zio fa naro ekipitsika nandeha resaka état fédéral tagny ireo mivolagna fa atsika commence majoritaire tsy haindreo raha volagnindreo ireo amizay magnasary miado agnato zegny tsy mety ataondreo le coup d'état misy transition io ampodindreo ndraiky karaha raha nataon'Andry Rajoely karaha mipody afarany atsika amizay fôtiny atsika côtier zegny tsy miady mavozo ary zegny nivolagninindreo tamin'ny réunion ndreo tagny ambila karaha io fa izy koa côtier fo io mbola roty mbola tsendriky mihetsiky volagnindreo olo jiaby nefa zay volagniky za tsy miditsy tana Diego azonao tana côtier non fôtiny reo jiaby victime karaha atsika koa plus de minutes zio tifaka sarotry volagna za tsy mila borizany za tsy mila non fôtiny atsika zio la plupart olo boka Nosy manambady borizany olo boka Tananarivo manambady olo entendu azonao sarotry zegny zay volaniko ro ne tsy ako karakory fitondragna ty volaniko exemple zio nagnano réunion ro nomoaly resaka militaire vietena ro mivory atsika mila magnano cohésion or que nivoniandreo tamizegny nagnadoso le général Richard Ravalmanina tokony nadosondreo fôtiny izy nampidiky ady jiaby io izy voalohany nampidiky ady jiaby tokony izy nadosondreo fa ro mitaditady ao fo zio fa regny koa misy agny andeha agnano transition fa atsika zegny tsy tafidiko ao koa atsika zegny tsy tafidiko ao za fa nivolagna maro miaccuser la France ino volagniny Donald Trump encore un état fédéré Amérique état fédéral alors président avy mandeha misy gouverneur karaha mandohalika président magnano mbola tsara azonareo misy le gouverneur volagniny tu vois fôtiny izy avy amy tanàna nga io boka amitsika ty gouverneur ndraiky mandohalika mahita président ka justement boka zegny ane le mampitsikika amle raha Zandry Joakimo hoe anao général président fa hitanao bado président fa hitanao tsy faminany za général andeha salut izy kelero koa za andeha misy salut même izy lehibe nitafiky tiako lehibe nino non izy koa fa tsy manjary raha ataony jamais de la vie za général andeha salut Rajoely jamais de la vie za andeha salut mambo Ravatsimanga et même Tsay Christian en plus raha tian'ny Rajoely atao boka tamin'ny tsy manapoka anao za zany raha tian'ny Rajoely ataony nagnapidiana ny Richard Ravalmanina teo parce que izy volagninao zegny mila hagnano transition ro agnatin'ny constitution nataon'ny Rajoely boka hoe izy koa izy miala na izy midémissionne mazava ho azy président Sénat manonga boka calcul mila ataony olany tsy bado zany olo tsy bado Richard Ravalmanina mi général retraité ino diamiony iny karaha zegny général raiky ministre ny tafibahoaka ministre ny défense regny ane général retraité comment ça fenao mandeha recruter agnatin'ny gouvernement olo retraité andeha hagnano ino en plus militaire ça se fait pas tsy
agnatin'ny lalàna militaire zegny na ia izy koa fa retraite izy retraite basta nefa eo nany zegny noho ny fatahoranao ndraiky fatiavanao andeha hagnano magouille corrompu gauche à droite général retraité andeha ampanongenao tsy fahaizana raha zay zany to tsy fahaizana raha ary antsika jiaby fa maefa éducation rajoela zéro ameko anao toy ya avy eo amizay i général volagninareo iny atsika boka en France mipetraka en France ataony mbotom-bazaha boka azonao zegny atsika boka en France aty atsika mandefa vola amin'ny avatsika any a Madagascar presque 400 milliards volagnin-dreo alefany gasy mandeha a Madagascar iro mivonagna atsika mbotom-bazaha ndraiky hier par exemple mandeha mivanga à Paris maison 25 000 euros le mètre carré vangainy hery olo dia tanindrazana iry général io nivanga koa tragno non azova amitsika mbotom-bazaha amizay zegny iro mangalatra Madagascar andefandreo ivelany dont aujourd'hui blanco aminao zay il y a plus de 200 milliards de dollars milliards de dollars en paradis fiscaux sasany mivonana io tsisy vola agnamboarana état fédéral za volagna amindreo za fa mahita vola en paradis fiscaux io tsisy olo mahazo mandeha miala Madagascar ambilanareo eto ro tsy dena ampodindreo volan'olo jiaby azonao zegny exemple mangalatra tanin'olo anosibeo alegna volanazy tanao tan'olona niraveny tranon'olo raveny amboarigny tsara izegny koa tragno ampidirigno raha vatomanga tsy ambela io tsy miala io tanko tsy ampodiny raha jiaby izy fa ndraiky voilà milifasy anao graduela en France aty anao fa tsy nahazo anao nagnano appel tamy plainte nataonao amy fédération ndraiky Marco anao rejeté plainte-nao aty volaniko zeny tsisy CENI tsisy ACC président tribunal tsy voavanganao donc maneza miréfléchira agny anao matanjaka zay en France zay matanjaka tsy zay mavozanao anao mipratike tabafoué la démocratie voilà ni liberté d'expression magnano arrestation arbitraire anao or que anao tamy Ravalomanina teo anao nadosony anao nangadoso Ravalomanina anao voalohany nivolagna liberté d'expression izy tsy magnano raha karaha zay anao zay lombolomby Marc Ravalomanina anareo jiaby pakany politiko mangalatra ro tsisy magnefa impôt atsika mandefa vola Madagascar ataovagna tiloandreo zay donc atsika tsy andevombazaha fa iroa andevombazaha zio boka raha tsy haiko za maly Richard Ravalomanina tandrignesa tsara volagna ambarako anao Richard Ravalomanina anao koa mahay tantara un vrai général anao tsy tokony ady hevitra hoe mbotom-bazaha zay ambarako anao Richard Ravalomanina mindao anao mizaha olo vrai tokony avaratra vrai zanaka ny avaratra za masaky magnam-pariage aminao Richard Ravalomanina 80 à 85% n'olo ny avaratra zana-bazaha na baka Dego na baka Diana na baka Sava 80 à 85% ny olo ny avaratra zana-bazaha anao mizaha sorany efa anao tsy mila magnontany Richard Ravalomanina araiky zay faharoe normal logique zay mizaka zokirenena vazaha fotony dadinay vazaha ray aman-dreninay teraka zay vazaha donc ensuite zanaka vadiny jiaby magnaraka bako normal automatique vazaha ampianariko lalàna vazaha anao Richard Ravalomanina misy raha akaiandreo hoe du sol et du son
Ratonay zao ty zay l'élection, c'est-à-dire zay tsy nitoteraka zay fa vazaha. Zay tsy nangataka karaha Rajoelina. Zay tsy nangataka karaha nareo mpanao politique corrompu aby reo. Zay tsy nikiteraka, zay fa vazaha. Zay tsy nikiteraka, zay fa gasy. 100% gasy, 100% vazaha. Ambarako anao Richard Ravalmana. Anao zao botiny vazaha, anao le vrai botiny vazaha, fotony anao botiny Rajoelina. Rajoelina ne vazaha taratasy. Rajoelina vazaha taratasy, fa Rajoelina tsy vazaha de naissance. C'est-à-dire, izy tsy vazaha du sang, fa izy vazaha du sol, nangataka. Aristote mivolagna, nangatako izy pour zanao. Zay naviany éducation, potehiny Rajoelina, potehiny Ravalomanana, ary potehiny roa miaraka aminazy. Richard Ravalmana ô. Zany za atao hoe espèce CV naboakandreo tao Facebook, mikasika anao, mialatsiny aminao ary amandreny. Zany za le maha général anao, franchement, izy koa araiky nivakiko zay agnatin'ny raha naboakandreo igny, koa classe d'examen na 3e anao na terminale anao la queue. La queue! Tsisy raha tokony maha général anao. Parce que nino? Général de grève, zay maha général anao. Fa anao tsy général de guerre. Mba aboabaka anao koa masaky aboaka raha ataony magnaboaka hoe zay nagnano combat pour la France. Amazana bazaha zay. Zo ty zay mitsangana miaro vahoaka malagasy, amazana ka gasy zay. Amin'olombelogno Richard Ravalmana ambarako anao lalàna iraisam-pirenena. Ndao magnontany Nations Unies anao koa fa matra zany. Olo araiky manana droit 3 nationalités. Ary azonao alegna 3 nationalités io amin'olo araiky. Manana nationalité anao baka amin'ny babanao, manana nationalité anao baka amin'ny mamanao, manana nationalité du sang et du sol, zay tany natirany babanao ndraiky mamanao. Zay maha lalàna napetraka ny Nations Unies. Richard Ravalmana ngô. Fa tsy niananao volana, aregnany wata botim-bazaha. Oui, aleonao lavitra zay manofy la France parce que zay voaefa. Ary zay nagnano raha tsara amin'ny la France. Karaha nataony koa, zay nagnano raha tsara à Madagascar, alohan'ny zay nandeha la France. Fa zay tsy nagnano karaha nataonao. Namono olo 2009, nitifitry olo 2009, de maboaka mivola fa anao général combatif. Non, général de grève. Zandela Joaquim. Izy tanao izy nagnano école t'Antsirabe tao, académie Antsirabe. Misy olona andefa message taminaka, tanao fa indreo izy atao major de promotion, fotiny maromaro devant izy fa la plupart du temps indreo olo baka la Côte, olo baka Morondava, olo baka Diego niaraka atao. Fa place major io volagindreo tsy maintsy olo baka avy Antananarivo mahazo place major. Zegny nazahoany place major. Zay izy nandeha tam la Russie, soi-disant izy misy CML de langue, fotiny nagnano stage na jiaby tam tanàna ambotim-boto aty, amboto-bazaha aty, fotiny formation nazy ta Melun, Ruelle Malmaison, Melun koa de la gendarmerie. Dika zegny mbo ely formation à Madagascar ao. Izy amizay magnerika za nataony légionnaire caporal, fa tsy zany edy e. Olo fa namaly izy mbo maeza mizaha olo karakory légionnaire, karakory armée régulière zegny. Voilà, itienne boka tienne. Nalefako CV naka, tsy poera mivolagna raha marigny.
nalefako CV-naka, nivolaniko taminazy zay raha nataoko, zay raha nataoko. Ino volagny? Anao koa baka misy expérience karaha io volagny. Nagnino anao tsy avy aty Madagasikara mandeha miady dahalo. Nivolaniko taminazy, nisy olona nandefa message taminaka koa, maramila volagny. Azala, azo aveka ndeha anao miditra maramila gasy fo magnefa 50 millions antreniko volagny-indreo. Za miditra l'armée française mitambitamby za, mbola agnamia za prime koa. Azonao zay? Magnamia za 3 millions prime à la signature. Ouais, oui. Andeha hiditra maramila gasy, sakafonaka tsy ampy, rangers tsisy aminaka, tenue tsisy aminaka, armement manky aminaka, za ndefa ty firin-dalo. Za molo veljery. Za molo veljery za tsy nandeha l'école. Tu vois? Ça des karama, même pas 200 €, or que karamataka, midika agnatin'ny l'armée française, presque 1500 € tout de suite, jusqu'à 1800 €. Azo veljery aminay roe. Azo mbotombotom-bazaha. Voilà. Hein? En plus, en tant que général, Vlankzé, il sous-estime son adversaire. Il ne respecte pas son adversaire. Ça, c'est, tu m'as pas général, yo. Ça se fait pas sous-estimer les adversaires. Avant, anao mivony maramila, tsy madigny vahoaka, dikan'izay anao tsary nandeha la guerre. Anao fomba vita mitifitifitry vahoaka. Ino ma la guerre andeha tao? Fa izy zay nitifitry vahoaka, général de grève ozy aminao. La guerre io manandehana an'izany. Après amizay, izy manambanibany maramila. Azonao, ambanimbaniany maramila. Adosiny arma amin'ny maramila, alefana amin'ny gendarme. Azonao, izy manambanibany ministère de la défense. Fotiny, raha tokony ministère de la défense mivolagna, bon, adosy arma amin'ny maramila, alefa amin'ny gendarmerie. Fa tsy président sénat mivolagna raha karaha zegny. Nambanibaniany tegna nidiadiaviny maramila, nidiadiaviny ministère de la défense, nidikany asanazy direct izy nanonga tany. Allô, ino valiny ministère de la défense? Tsisy raha valiny. Tu vois, izy ni accusé le colonel Charles, ni accusé le colonel Charles, zany koragna tamin'ny colonel Charles. Raha volagny colonel Charles, raha jiaby nivolaniko hoe marina, ary za tagnatao volagniny tamin'ny 2009. Ah. Donc, Madagascar, si à cause de la France, Madagascar, milentiky. À cause du club 48, à cause du membre Vatmaga, à cause de Nandra Duen, à cause du premier ministre, à cause du panneau politique, à cause du député. Voilà. Député fautif. Nanim, à France, en espace d'un mois, 1 an, nous sommes censurés 2 fois. Eh ben, justement. Non, dégagez. Député tika l'Assemblée nationale, tsy sera tondo, tsy sera ilengaro. Zany kuranga tamin'ny Christophe Kane, vlan Christophe Kane zaza raiky tsy masaky mavita io. Ireo jiaby corrompu. Ireo jiaby nazony. Aboakako dossier raiky anao resaka député fa samborinao zany. Amin'ny Ambaribe eo, député-nay boka bado. Atsika jiaby mahita député-nay Ambaribe bado. Za placenao Arosy la banane sy Lampany, za tsy nagnano fihetsika karaha igny tamin'ny Somaro. Mamaravatmanga moi premier ministre Maurice, sa Mamaravatmanga président sénat Maurice, anao mandeha mivolagna fa hoe ataova karaha Maurice, nataonao Maurice amin'ny Ambaribe. Oh, François la banane. Vraiment no araiky tsy Lampany. Député jiaby hitanao amin'ny assemblée miady. Ninenosy be non. Zay karaha tsisy député. Maire corrompu. Iranisy taminay raha netanosy be. Aboakako dossier. Fola raiky amby andra, izy de beau tany. 11 jours izy de beau zany là. Ali volovolo. Ny raha nataony tany, nitondra paquet vola 500 millions. Parce que candidat numéro 1 Tambaribe nitory affaire maloto jiaby tamin'ny fifidianana, nahitana 1067 ordonnance, ordonnance.
olo baka tany be jiaby nampifidianany Tanosy be 500 millions nandesinao aliabody nandeha tadiovô nanefa tea tribunal administratif folo raiky amby andro anao tany 11 jours nangorohoro mavozo hiboaka sa tsy hiboaka dossier natao zany efa ela volagna zandiko reto fitondrana reto fitondrany boka manisy am'omby ny magnara-dalàna koa vangoegna Québec karaha zay boka ataony boka manisy am'omby anao nampatsiaro zany resaka de comme amin'ny Sénat raiky amin'ny Sénat ao boko tsy volagny corrompu raha mbo amin'ny général Ravalomanana jusqu'en Platoni Sénat corrompu numéro 1 eo amin'ny assemblée ao boko Ambilakabaro o jiaby namezako agnarana andreo hoe députain corrompu jiaby ao normal ny gouvernement corrompu ny président corrompu olo tsy agnatin'ny fitondrana Mamravatomanga corrompu mibeko président république oh andeha matsika zandoko andeha atsika nomoaly anao kontandregny kabaroningay député nay Ambaribe valiko volagna anany izy noaly baka ny volagna atsika ro zandry regny zay zandronao baka taia anao zandrine fa tsy zay zandronao araiky atsegny zay corrigeko anao tsy lany-panisy ro watawata foagny mody aty zay marinao tsy sijeto nde zay tsako nareo fa mangosoko intsakaiky zay navy agny nareo rongany zay tsy andehan'olo tegnane anareo fa hitanay requin zay mbola andiseky io zay boko ndi hoaninareo zay magnano solombavany vahoaka matoa zay miwatawata François Arosy Labanany tsy lany-pani mitaregny aminay vahoaka parce que vahoaka fa marojo amy raha ataonareo miala arrestation mampigada vonegny zay forahinareo raha telo arrestation gadregna vonegny io raha ataonareo avy koa boka narozy io raha tsary nisy Tambaribe teo zandiko Joakim tsy haiko madinika eo fo very tsy hitanao tampokita izy organe-tsisy ro jiaby affaire araiky agnatiny Bianco agnarany fo io tsy masaky mivola tsy masaky magnano enquête tampoky natsangana amizay haute cour justice ACJ agnarany fo haute cour justice ACJ fa ro tsy magnano asandreo tsy sakindreo sambory ministre tsy sakindreo sambory député sénateur olo toko sambory ny ACJ voalohany rajoely nandeha taivato rajoely atsika jiaby nahita incroyable vraiment anao rajoely magnano olo donto amy le 3 tiako le 4 za koa tsy diso boka ro délégation ny banque mondiale FMI européen reo mody ny ranataony ny lingilingy izy président zay tsy asanao président république mandeha magnano prime mpiasany douane mianara protocole anao rajoela fa tsy hainao azanao zay tsy asanao mandeha magnano prime ny mpiasany la douane tsy vitanao nandeha nagnano prime mpiasany la douane tsy agnatin'ny budgétaire ny fanjakana tamy saison rony vory teo prime zay vola baka taia nale anao nandeha nagnanovana prime ny mpiasany la douane izy amizay mpiasany la douane misy zato efatra fonamegna prime hay nino tsy agnamezanao prime maramila maty vaha miady amy dahalo agnaty ala agny mba nino raha namezanareo maramila miady amy dahalo regny haiko miady hoany vahoaka ako mpiasany la douane tampoko za amizay zaro efatra miraha labo reo mpiasany la douane bontana rery parce que nino
corrompu ivato mabety ho azy i baka le karazana andrizalahy raiky kizembon-drazana regny voky amy raha tsy aky mampalahelo ane zany mampalahelo tampoky robo koa ny voly atsika teo mikoragna resaka armement marigna ane raha volainy colonel Charles zava bana anao mandeha bana ao zao io Diego o tsisy arme tsisy mbola mas 36 ndraiky kalaknikov mbola ratsiraka mitondra deuxième république nitondrany ratsiraka izy nampidriky mas 36 ndraiky kalaknikov mbola igny arme banao arme lourde jiaby ta Diego tao nampanongena Antananarivo ministre en défense ianao ndre sambo tsisy bana ivato tsisy bana Diego tsisy ata sambo araiky même la coque araiky tsisy koa nareo andeha ngala arme lourde ny maramila andeha miagna gendarme fôtony gendarme voavidinareo mialatsiny aminao général ministre en filohalonda ministre en défense anao retraite miala fa tsy hainareo mitondra anareo ne maramila du salon général du salon mialatsiny aminareo za tsy teno nagnarana fa misy général araiky iny tegna haiko vrai général ary efa tsy araiky ro nisotro ro mipetra ro magnamia conseil ro magnantitra fa anareo tifitry vahoaka mamono vahoaka dalotra voaboninareo dalo agnaby latabatra tsy sakinareo valise diplomate jiaby mandalo scanner posé question aminareo jiaby amy gouvernement ary posé amy rajoely valise ny vadiny valise ny zanany jiaby est-ce que mandalo scanner tsy mandalo scanner valise nany est-ce que mandalo scanner tsy mandalo scanner fa manino valise n'olo ndraiky diplomate n'olo ampandolovinao scanner ny raha vatomandra baka tsy hita trace foeky izy tsy mandalo ivato ofi izy miala teo binazy direct izy amy jet privé nany izy lo taila route koa fa magnano lalagna ataova lalagna ainao tompona tsenika aseva lalagna anao koa magnano lalagna amy paoa ambaranareo tsy navy aminay ma dossier prince saoudi navy tao regny firy malety nitaterinareo nidriky tagnatin'ny sambo amy prince azao misavo misy savo firy glacière nitaterinareo baka fasy nidriky tagnatin'ny sambo saoudi igny misy savo tsy mahazo mitsaka lapalakoky tsy mahazo mandeha vedety tsy mahazo mandeha laka tsisy olo mahazo manino tampoko anao boko nizaha maramila maregny gasy miambiny sambony prince saoudi vahoaka nefa tsy voarinareo saoudi mababanareo sa saoudi dadilainareo ka maramila gasy reny ndraiky ambesinareo ro aloha ny ameko fivolagnananao farany zandriko mbola miresaka armée za raha nandalo tambilobe aboakako dossier ho za aminareo raha nandalo tambilobe raha nataony zanaka tsay question automobile tsisy contrôle technique automobile tsisy papier police magnano asany 70 et quelques police nambilobe nadoso nalefa affectation zo etsika mikoragna zo zegny olo mitsindrony vahoaka mitodika aminao za lehibe ny police fa mara raha zay koa fa maranao volagny aboaka koa anao dossier 70 zandry tamin'ny affaire an'igny tobiliny zanaka tsay Christian igny nadoso ambilobe na affecté andeha ia tsike andeha ia menace zegny anareo vola fa Madagasikara mandroso zandry mandroso amin'ino mandroso amin'ino stratégie zay manana ary fa maro miaraka aminay état fédéral point basta tsisy koa ary anareo amin'ny armée ao nefa maro miaraka aminay sao tsy hainareo
Ameko anao zany. Zay volaniko, tsy abus de pouvoir ka io mon frère. Azonao, abus de pouvoir. Zava niany ponambily be. Io colonne vertébrale intsika boka avaritra. Colonne vertébrale. Azonao zegny. Nagnino tsy amboarindrozy. Nagnino tsy amboarindrozy. Or que misy vola, ro mahita vola, magnamia douanier volaninao, magnafody vava, resaka corruption. Voilà. Tsy zay andeha hivato misy douanier ty tsao agnambara raha ataonay afodinay vavandreo ty volanareo afodia vavanareo karaha ataony député jiaby boka avoafody vola amy vava zegny tsisy olo masaky mihetsiky zahava sakatia azoby député mitsangana miaraka reo zanjaby io zegny zanjaby io tegna mialatsiny za tegna tsy mety mandoaliky mon frère atsika misy razana ka za mandoaliky tsara raha nataonareo azovy nigajy aminareo zio itoiza ziny ataova bebenziny misy mama bio presque 80 ans 65 ans mikaiky za vondria zay za tsy mavita mamonjy anao mama blanc par contre anareo mavita magnano raha anao koa tia tanjazy anao fa tsy mavita anao fa entreprise mamirabatomanga magnano raha jiaby alainlainy vola jiaby tsisy raha vitany pont affaire anazy io mila mandeha ataony juste déviation nagnino za tsy mijery volaniko za tia tanjazina izy koa tsy mavita gasy anareo magnano affaire miaraka amy chinois bio nagnino tsy ka ianareo la Chine en une semaine même pas en 24 heures amboariny la Chine pont io nanao tamy coronavirus 24 heures la Chine agnamboatsy hôpital azonao donc io tsy resaka fitiavagna tanjazina fitiavagna compte en banque pour le compte de secte club 48 secte ro io zay miala voniagna zay volaniko izy koa gouvernement ty se conduire comme un gang atsika population magnano justicier mitsika mitsara ro fôty ireo tokony mitsaratsika ireo magnano asa maloto ambila vahoaka mitsangana vahoaka jiaby erany madinitsiako zany ihany ivonina aminareo mitsangana nareo jiaby anareo ka za volana fa zay aty en France zay magnisika anareo mivonina raha almezako anareo exemple 18 juin 1945 général de Gaulle en Angleterre izy nivolona atsika tsy miala atsika tsy miala nietsiky vahoaka nietsiky c'est ce qui est la France aujourd'hui la France artanana jiaby niady nandroso fo zava maventy Ukraine maventy la Russie andoaliky tsy maintsy andoaliky Poutine fôtiny président américain fa nivolona bon sanctionné raha jiaby or que ino raha volagniny président américain za koa avy vita la guerre azonareo ino raha volagniny Trump non nareo mila mikoragna ajanonareo la guerre izy koa tsy mijano sanction zegny avony Madagascar zio avo sanction vola amizay tsisy vola amizay agnato volany mamirabatomanga magnefa fanjakana azonareo mamirabatomanga magnefa fanjakana atsika tsy tiandreo de ino raha volagninareo de ino raha volagninareo anareo mitsangana olobe tsika mitsangana niaraka saboa tsy navozo artière sénégalais amy armement ro nitsangana fa nifitandreo olobe tsika tamizegny izy mena lamba fa nifitandreo fôty ro magnano mahay histoire fa atsika koa mahay histoire zay volao atsika vahoaka surtout atsika boka varatra atsika côtier jiaby miaraka atsika boka Antananarivo fôty ireo koa victime volano izy koa vita état fédéral io vita décentralisation io mirespira Antananarivo ampodiana usine jiaby nipotipotianareo io ampodianareo usine siramane ampodianareo raha jiaby usine cotonne ampodianareo usine cornebefne raha jiaby fary jiaby ampodianareo zegny tsy tiandreo
fotony mila mpandatsika royaume ny mpanjaka Antananarivo. Tu vois, c'est le club 48. Si on bat, si merna si on pourcent diable en pout que des. Faut que ça se voit. Mangan ad pou anaro sont full. Tu dis la pou. Ah, c'est ça du pou. C'est ça du pou. Fa, atikafu, atojo politique de diviser pour mieux régner. Diviser d'autres tika, c'est tika. Achatsara samadiki miadi. Ulu betika, soi-disant ulu betika yin. Mila renie tika ro diabe na mitka tika yin. Atika je député fa tiro député. Atika sur mbaba woka fa tiro sur mbaba woka. Voilà. Tu sarek masakini vul en l'Assemblée nationale. Tu sarek azom masakini vul nyanti reska ponyu. Faitanaro député ni ambilbera d'être pontari ni vul na fazeze non. Itanaro tasiano na den vul na ze. Tasiano vul na d'être no sibeta ira na ton tasiano. Dans la signature is. Ya? Arla banan na royu. Vawa ya district na de prison. Nian kipan vawoka. Urze? Ulam na rose? Si baka saan ko ano na pitik sa katiya tu. Zafaela vulnga ze vawoka number B. Atika tsimila mandual, sadras na tika mandual. Nampud kundekwe isora ko vawoka number B surtout sa katiya tsimandual. Fazora nga takom na ro vawoka number B. Surtout na ro vawoka sa katiya. Nampud kom na ro ravlan. Le 25 avril, sommet commission de l'océan Indien à Tomsonusibé. Ça veut dire ça marque naro. Dès maintenant, en boire à pancarte naro, en boire à banderole naro, à ton vulna sakalava, à ton vulna vaza, à tika me vulna italien, à ton vulna italien. Car le président Bru a dit au mois d'avril. Piaf naro, karati banderole naro, plaque naro. Elle peut user en anglais. Au secours, user en français. Cela y aura eu à boire barbare. Ça ne fait vous le mettre. Voilà où à tourner avec Joachim lettre, mandel président Comore parce que il est président de l'Union africaine, membre de la commission de l'océan Indien. En barane ici, à tourner un international, à faire nous saccater, you choose now. En Bilbe blanc, tout comme nous a député, ne Bilbe, Achille. Aïe nos yeux. Alors quand vous le va, vous le payez quand vous le bambaraza. Tiens, nous l'en descendrons. Aïe président de la République, nous voulons. Sananganul, ni rubatindran. C'est Christian Sangam, ni voulons. Facile semaine. Le même jour, Sango, gouvernement Jab, député Jab, sénateur Jab. Facile, ça n'a pas de man. Azov Tafan Zakamaton Sango and Zatskabatai. Ranas Bokan and Bilby. Tis. Même nos députés, you think Sango Matarina and Zabawak. Dekin Blitz of Javel not on a Rovokan and Bilby. No, député and Bilby. Asamatiano. Ano to kunandel kung varang bureau na Chay Christian. Oh, Prime Minister Banda Pruti. Karakor va kana karit. Faut non ngi. Va na fudino parce que faut bon milliard, faut bon million. J'ai les ramiste. Is para fam casque ou la varda atis pa zakam. Faut comme casque antanya va fam zakam pet timanga takam. Tet zan bulanga zan la. Yubkarane narok BTP surtout ceci. Tete zafan bula. Pon yu gwanyar kam tapuk. Zafan bula we. Ato vanaro pon flotan yu. Fa yu kwande tonaro idévation yu. Ran kwa nal. Yu tsimata na yis. Arantie lala.
anareo koa fa nagnano déviation io iny nambarako ministre en travaux publics nareo ministre du salon aboko tsy eny asanany ay maolona avy gouverneur tany tatsimotsimo tany andeha atao ministre en travaux publics tsy eny anao koa fa nagnano déviation tokony biafinareo io lakandrano mandalo aminay Matalia io lakandrano tsy biafinareo rano tondra déviation nataonareo normal izy mandeha mila amin'ny sisiny biafo lakandrano Matalia io mandalo io ne lalana rano koa fa tondraky na vodinareo normal amizay sisiny Ambilobe mahavalo jiaby io koan-drano resaka vola nagnanovana to tasemo aboisé en détail 50 millions par an 50 milliards par an azonareo amin'ny karaha nataony afaka Christian gouverneur ny fatokoe nataonao ia vola 50 milliards par an tsy navitanareo pomoaro iny 50 milliards izy koa mavita pomoaro iny nataonareo ia en tant que anao gouverneur tasyanao anareo navita nandany 34 milliards nagnano déviation bobo mady izy koa 34 milliards zay navitanareo nagnano pont ny fasy poatsiny déjà fanareo tapa paty mary zay tsanga parce que raha mianarany raha ene na resaka arma zay na resaka militaire na resaka asa tsy adala zay koa mbola mikarana tsara ary tsy adala zay miaro vahoaka gasy karaha zay magnambara ratsy manjary ataonareo vahoaka nambario be miaranareo ndraiky sakatia mitambatra fa tsika olo araiky fo ny mandoaly fifoka zao to ndontonga namatsika sakatia ry amtia ary hoaboakane ho raisa pirenena raha ho regny zao tontolo zao hoe zegny raha mandalo aminay amy sakatia io ne sacré nosy ary tsy vitan'zegny UNESCO nagneky io agnisan'ny patrimoine Ambario be tanindrazana n'olany eo misy fahasalamony milevy eo misy olo mipetraka mianatra mamely tegna eo ary maha patrimoine UNESCO izy ko ray ane mamodidy io sakatia io e tsy adala UNESCO nagnapetraka zegny fa tsy niana nareo anvitsinjo 10 milliards andeha miany arabo anareo ke tanindrazana andeha lafinareo asambaniana zay tantarany tanànanay ene raha midia koa jusqu'à Ambario be fa zay tsy alafinareo tsy hoe kanareo misy zay koa volana général Ravalomana anareo ve iady ambaramila misy fitaova hay olo be taloha miady amy saboa fa olo zao fa miady amy jery Richard Ravalomana anao zao fa tsy karahanao mbola Richard Ravalomana 2009 namono olo nitivitry atsika zao ka magnapetraka question zandriko zao aty ino zao zeste lingilingy volana andeha atondro amy 7 février Ambojoroatra roboka namono tambojoroatra anareo zao masaky andeha nany lamba fotsy andeha anaty flera sangambaty vandina tsanganareo io Ambojoroatra io anareo nefa namono olo teo mitivitry olo teo tantara tsy fagnadio anao mihitsy rajoely tamy place 13 mai anao nanangana gouvernement de la rue nao sary nisy tamy fiaignan'izao tontolo zao olo manangana gouvernement ke amy lalabe tamizay premier ministre natsanganao monja rendefo andeha napetraka premier ministre atsika Ambojoroatra anao navy Ambojatouro anao nilefa na ino anao nilefa niana anao ndeha amy 7 février fa hoe amy malahelo mitomany amy zavatra nazy vaoaka jusqu'à niany
fianakavianandreo ny voany victime voatifitry regny tsara mba nisy action nataonareo maro amindreo regny mitretre aminaka io tsara mba nisy action nataonareo anareo namono havandreo namono ralahy namono anabavy namono zanaka tambotsy roatra anareo zao 7 février ndery za miambina anareo zegny izy zandrina bon atsika boka varitra boka tsy mahay mangala opportunité azonareo zegny tsy mahay mangala opportunité fa hitatsika mangozohozo ny fitondragna io ataonjao atsika tsisy leader Marc Ravalman fa mivory miaraka amin'ny équipe-nazy agny reo fa misy plan B agnapetraka ery soit Ravatmanga hatony volana izy koa rongana ataontsika référendum ty soi-disant izy koa tsy nikorongana ataontsika référendum zavatsika changentsika constitution andradueny mavita mipody izy koa andradueny tsy mipody aleko par force raha ty vilagniny azonareo zegny atsika boka tsisy opportunité volako aminareo zegny tsy mandinika amare voilà tsy mandinika amare atsika ambelatsika iro magnano zay raha ataondreo atsika miambiny fo izy koa fa havigny amizay io tsika milelatra vitindreo za koa meza poste ny préfecture za meza ny poste ty za meza ny poste ty azonao za iady zay volako izy koa tsika mihetsiky olo jiaby mihetsiky olo malagasy jiaby contre club 48 io secte io miaraka mamy Ravatmanga io zegny namonionjao le général là tsy kagnano état fédéral idissoudre club 48 io nivoniandreo izy raha tsy mbazava un truc comme ça je crois raha tsy mandava voilà zegny namonionjeo izy tsoro tsy mahay histoire boka azonareo tsoro zay volako atsika micommence dès io mihetsiky kaza mavozo za fa mivolagna aminareo zegny tsisy armement amin'ny faritra jiaby à part Atanao armement lourd jiaby ima Marc Ravalman nandefa raha zegny voalohany izy nagnapetraka état central io izy nagnabongobongolo jiaby izy nagnapitsika exode rural zegny naviany cotier jiaby maromaro cotier nandeha Tananarivo étouffé amizay Tananarivo tsisy asa very asa olo amizay tavela atao izy rongana i andeha hiasa i amizay olo andeha asa atao andeha odaia tsisy vola tafipetraka Tananarivo amizay olo jiaby zay igny ampidianany Marc Ravalman olo nalena be Marc Ravalman andeha tandatsika mera andeha tandatsika mera izy tsy nekenjô nagnano akory rô ino volagninjô tamy Marc Ravalman miliara koa ny impôt tsy nifenao tato ro jiaby ka tsy magnefa impôt anao ihetsikety volagninjô anao zegny nalefandreo zanaka mamy Ravalman nitandatsika Marc Ravalman nagnafody vava non mais zay volako des années za nagnano renseignement zay za tadiavinjô za zio any tadiavinjô za fo tsy mijery volako za tsy mijery rô za tsy mavozy rô za koa ty andeha Madagasikara tamy novembre za fatagny tsisy olo nahita za juste zay boka mbarakety matetiky zay koa ty andeha agny zay mandeha anareo tsy hita zay aby zo mba avion fo mavita mandeha agny justement boka c'est pas parce que mamy Ravatmanga zio andeha privatiser APMF andeha leny zegny tany jiaby amy Diogo resaka amoron-dranomasiny jiaby za mavozy izy ireo zay boka fandafisaiky regny fôtiny fa tsisy vola fanjakana après je vais finir mon frère après comment dire ça là za fa nikoragna resaka avenue ni président les états présidentiels jiaby za fa nagnano vidéo en français za nivolagna tamindreo anareo koa avy aty anao sibe aty anareo complice fa nisy olo nagnambara fa mbola tseniky marigny zegny Madagascar journaliste Madagascar miaraka amy fitondragna io azonao raha zegny ambara matetiky karaha ireo mamoroporogno raha jiaby io karaha reo nivolagna fa Europe andeha gnania 1 milliard à Madagascar
ino va PIB de Madagascar milliard edy va karakory andray ifendozy bad bokaro en même temps ambassade européenne ni roasindreo tany tatanarivo fotiny tsy tiandreo olo mivolagna marigny ni roasindreo ke niary na miavola zay volaniko ro armé avec des fusils nous on est armé avec la vérité zegny tsy tiandreo atsika tsy mila arme fa ela loatra zany tanda arme ty volaniko ambila eka arme ty ambila zavolagna la vérité amindreo io amizay tiandreo la vérité démocratie tsy tiandreo andreo jely nanda commence nagnano coup d'état tamy Marc Ravalomanana alohany izy nagnano coup d'état misy légionnaire aroe légionnaire matimaty zay tsy navita service même pas 11 ans de service nandeha Tatananarivo nalenandreo nagnano kidnapping ro nazy vola karana amizay ambadikindreo koa ireo karana bio mamono avandreo jiaby amy sisiny ranomasina bio le côtier ireo tsy tiandreo la fédéral fotiny ireo monopoliser ndreo entana jiaby dokany importé izy magnano la pluie et le beau temps ambily BO izy mampanonga raha jiaby tsy tiany no namany karana bio io amizay tsika mipangaraha jiaby lafo amizay aike atsika misy sport Nosibe misy sport Diego misy sport Tamatave misy sport obligé tsika mandeha Tananarivo tsy sport mivangaraha lafo moramora tokony magniry atiny zany anao magnano dédouanement à Diego Tananarivo magnamia bet baka Tananarivo ipoandreo compteur anao Jirama à Diego miadigolo baka Tananarivo magnampody compteur anao misy tribunal à Diego exemple maire Jean-Luc Javolotsara mila tsaragna Tananarivo izy bientôt alohana anao anambady mila andramaniny ro baka Tananarivo antseny vadinao non afarany zegny afa ho aby zay baka azonao nomaly zany hita zio ministre des affaires étrangères voatetry fa décentralisegny fagnanaovagna passeport rango zay koa décentralisation de passeport nisy fa nareo namoty izy nino zio nde ampiafinareo fotony nagnino andy mpiafinareo fotony rano fa tapaky orononareo nikorana atsika teto resaka arme koa tsaroa atsika voanipody tamy place ingia irajoel asa azonao ono tsy mamoa fotany mandry za pe azonamo olo be ray aman-dreny igny sevambony simon baka amin'ny Andoharano ary conteneur feno bala basy najotso tanosy be ndraiky niantsy anao nandeha io conteneur ndraiky bala ndraiky basy io nadosona laky tanosy be nandeha io tsy saky chef de douane DG douane nagnambara hoe conteneur iny nandeha fulany tsy saky Bianco aia conteneur io tsy hita bala basy jiaby tagnatiny tao nandeha io disparu dans le port disparu conteneur avec bétine tout nangala il faut se faire putain merde justement zay ka volanko aminao hoe ataondreo tany malemy fagnoregnana angady ambario be azafady zay zanaka ambario be zay nitsanga nisy volana koa nataony ngiay tsy lany panino moaly valiko anao arosy izy moka nivolagna ny moaly fa atsika zay tsy raha nataontsika Madagasikara magnontany anao za arosy François Labanany anao tsy eky nagnano politique za fa nagnano politique to ary fa nipetraka tamy place to magnontany olo maventy anao tamy faritany to place naka donc tany amy faritany zay tsy nandafy tany-drazana zay tsy nandrava tanin'olo na tany titre borné
tsy niravene tsy nikitinay ndre ely ny volana normaly ro mipetraka am'tragno babalo normal tsy mipetraka am'tragnony babanay nefa fotika ndraiky vato anao mila zovy andipetraka io andipitranao bakagny be fandegnanao nde anao tsy masaky mody be fandegnanao miaratsy aminao matoa babanay miasa ziny fitsondrovan'izay zanany amare fitsondrovany ry zafiny afaka mare normal zay mipetraka io zay ne manana zay koa misy tany ny vangany ngobonay vangany volany zay nanangana trano fa zay tsy hanano karanao ro mangala tany mba anao voalohany nangala tany siramaio nanangananao trano io mampahady anao misolelaka zay fanjakagna avy eo fotony anao mavozo adoso amy tanin'ny sirama François Labanany zay normal zay mandova rano babanany fa anao nde mpifandegnanao tsy sakinao diavy nagnary tegna babanay mamanay milionay lanjaina teny naterinay ndraza afasan-draza fa ninao naterinao ia ambaribe tsy sakinao ny lanjaina nitsaka rano nosy be 45 minutes io nandeha be fandegnanao anaran'igny verifaty igny le tegna verifaty François Labanany arosy fa tsy niananao ndeha nidroboka ambaribe teto nisy araiky zay koa baka nivolagna tamy dossier-nazy zandrilahy hoe fa zany tendranosy be teto na diolo mahazo asy rosy mialatsiny za manogna agnaranao ray aman-dreny nino raha nataonao tanosy be nandafitany ro jamindry tasy ano na lafinareo lavoarany vahoaka mena miongo na lafinareo lakoro garaziny la mairie andrefa io entre école masera ndraiky la mairie zay anao nagnano raha tanosy be mahazo asy projet normal anao niany vangoeny kizembon-draziny mialatsiny aminao ray aman-dreny anao farany olo tsisy raha natao tanosy be fa tsy niananao ndeha molo président tsy niananao ndeha nado tegna aminay io azafady aminao nikorana atsika teo hoe resaka maramila zany fa komaly baka reo nivory taia voaloha teo le grosse tête des armées naboaka amrony zandiko ro samby rofo ne magnaboaka dossier amitiky zigny niravararo isan'andro anareo samby anarofo azahoana dossier madio raha nataonareo taia voaloha anareo samby grosse tête ne nagnazahoane dossier tsisy raha tapaka tsisy raha nanjary nataondreo tao les officiers et les généraux vaky hoe boka rozy olo maramila tofoko ary tsy mila gendarme zegny raha misy azy olo ke vahoaka zay mivolagna simple atsika zio matanjaka rozy eo magnano drakitra agnaty vilagny zegny ro fa tsisy force ro fa vavabe fo fa ro fa tsisy raha rozy eo drakitra agnaty vilagny rozy eo ne magnano requin karakory mataony requin agnaty rano ny madiny photo awa mahazaka démocratie koa tsy hainareo définition démocratie azavainay aminareo mahazaka démocratie anareo koa tsy tianareo critiquer volagny magnanaova raha mariny fa aza magnano boka manisy aomby ny magnano ny mariny koa vango anareo kipay fa bebe donc fotoagnatsika zay asa misy raha tena mpiagna zany non je vais finir tano izy koa misy olo magnano raha tsara boka atao mila volagniny fo exemple za tsy kory Marc Ravalomanina fa Marc Ravalomanina agnisany olo nanjongona andeha anjavona
club 48 io. Club 48 io. Narô, zegny amizay sinekelo zegny olo jiaby contre izy hitanareo vidéo misy papa zay mivolagna mila atao zegny Marc Ravalomanina atao assassin atao zegny za tsy folo Marc Ravalomanina volako aminareo zegny za tsy folo tokony normalement tsisy olo boka Antananarivo mitondra président a Madagascar ao zegny tsy nagnamezan'ny la France ireo boka Antananarivo namezandreo Tsiranina azonina anjongana Tsiranina azonina anjongana Tsiranina jusqu'à niany normalement fa anticonstitutionnel zay edrataondreo io edy zay volako tsy ataotsika la volako aminao zay fa atsika mietrefa atsika vahoaka erany Madagasikara kaza miamby eky leratsika zio fa zio izy koa tsy vitatsika eky amty tsisy anja eky azahoatsika izy kaza mavoza nareo plan Roger Mokeo prévu mois de mai ou mois de juin Rombilang référendum le troisième mandat Rajuel tiens jusqu'à mon frère tiens jusqu'à justement c'est pour garantir Gomar il tient na roangra kasi mois de mai c'est ça na ro ndenu sommet commission oceane ndenu za tumotu mbotatera YouTube vita quoi yo YouTube vita heureusement alors on a mis plus à l'oreille za contacté Oulmae président comorien you za def lettre amnas directement voilà justement faut en même temps natonjo il a des amis gradué pour qu'il ait plus de vola comor asno il ka vendre nazo marlo cha vendre nazo ndenga plus de vola comor nandel bloqué bon après mes amis question rek faran oui aye vous l'amène diaby nangala rinjo abi aya jusqu'à même tiré jusqu'à nian zemi ngarna nulu nangala vous l'amène ayemze directeur en knapsi ni lefa am yarkam vola bi faut-il merane djugo dalenjo resta borno fontaine farek nande yarkam milliard yi Chita mas chita affaire classée. Alors vous l'avez knap, c'est ce que c'est de la d'ailleurs voilà 55 milliards na l'ennemi na ratitoine ex-maire Antananarivo. Justement boka. Imagine femme d'ailleurs voilà 25 milliards na l'en vatin ravatmanga un ravatmanga tam knaps. Justement, parce que pas de or que as-tu inventé du dossier, soit disant Bonafontaine, or que t'en arrives si c'est dire un peu, mère Diogo et tout, directeur, association y, niveau, c'est dire Jean-Luc Diogo fait grave langue rosé blanc. Ici, ça fait la malie, jusqu'à un certificat de bonne conduite amené à Bianco. Comme j'ai Bianco, Boladangano à Sanazeli. Tu vois, direct. Antenne na Bianco ira na Bianco après mutation fodi na ngamia azna na ngamia ratara boka na sepa iro jab Antananarivo misa fera malutu jab vola mena ver jab iro jab ni yet atkalek chimiet zene blanco iska umbienga tikangana karati iska umbienga isbukara miss joyi aboro tusi il a mis sur bichette embargo no sandi ul baka bichette na mesa dossier rosi noire kon yalla to la ngambil be voy marine il a ton Christian joyu antanis carrière rosi noire siren président bichette président Foutan ana ministre yu hay zey tsara président Foutan faut baka président Foutan bichette ko zenani vous l'amenez en ville ok. Mar dossier, vous l'amenez en ville fa. La prochaine fois, si on va en live, pourquoi parce que notre dossier. Voilà. Ah oui, Maro. Mitumai ou diable, miska. On s'est mis sur sceptique. À la trawa, faut examiner le maté. Voilà. Ramari Misi. Raven Nazim Tani. Il faut que tu manières que vous venir sur place.
raha marina. Grave raha voatrika ty atsika koa zany tsy mihetsika izy io tsisy isoragna zanahary fa maromaro olo mikekatrika fa maromaro olo pare fa maromaro amy faritra jiaby Diego amaragnatsika izy za mipody amy Richard Raval mipody amy Richard Ravalmana. Anao tsy boty vazaha io moa nino antony anao nandeha nivangatragno agny a Toulouse. Nagnino anao tsy nandeha nivangatragno a Tsirony Mandidy, nagnino anao tsy nandeha nivangatragno a Tsirabe fa anao nandeha nivangatragno ary a Toulouse edy. Baka io le pire olona ataony écran-jo kenkerery sambatra karany. Richard Ravalmana andafy eto tsisy raha misitriky. Anao nivangatragno a Toulouse, anao zao mikarakara koa dossier tany fampagnanovagna soirée nandeha mila alainao vangenao. Anao zao dikan'izegny andeha nagnino aty anao andile zay miambigna anao ty. Nagnino ma tsy ataon'ny transparent compte en banque ndreo jiaby io karaha ty en France koa misy kisanty compte fa olo jiaby fa mahay. Nagnino tsy ataonao transparent aeka exemple anao piasan'ny douane ke anao mavita magnamboatra tragno étage anao piasan'ny tsiako azao ohatrino salaire anareo karakory navita anareo raha baka raha nivolaniko teto zany amin'ny Ambaribe eo anao koa ty Ampagnarivo zany anao mangala la place amin'ny Ambaribe eo izy baka raha mahazo zay Ambaribe eo piasan'ny impôt directeur ny impôt 2 ans même pas izy navyo château la cour béton ohatrino makaraha préfet Ambaribe farany préfet Jokolo eran'ny Madagasikara mialatsiny aminao zany ranzeko raha ataonao tsy manjary tsy amoa fotany mandry ray aman-drenao za zany papanao ne commissaire tamile teo nagnakory ny afarany tandrema fa tany masina aminay io raha jiaby zegny ohatrino makaramandro ohatrino vola maloto zay raha ampiasainareo raha ngo président nareo jusque aminareo misolelaka reo minono. Donc amy magnaraka atsika magnano misimisy koa zany ry oui de toute façon atsika izy koa fa misy nouvelle atsika fankaregny eo fo fampanamia nouvelle fotiny fa hainao fa ireo sambro ao fo mandefa dossier amitsika fotiny ireo na voafitika be igny soi-disant exemple andreo vony ataoko ty ataoko état fédéral ataoko ty nava en place exemple colonel Charles vain colonel Charles za niala fotiny ireo ndeha mony vahoaka ndraiky fa tsy andeha ampandroso Madagasikara izy eto asebenoa eto izy zay mikoragna izy vonina raha marigna aminaka ireo vonina magnasary mavandivandy za fa niza Interpol plainte indreo tsy miditra amin'ny Interpol azony colonel Charles. Voilà. Bon, isoragna nareo jiaby nagnaraka zay raha laty eto. Tegna isoragna nareo fa izy volagninay zegny mila miaraka mitsangagna atsika jiaby. Union c'est la force. Voilà, eran'ny Madagasikara. Io tsisy frontière, tsisy Gourzany io non, eran'ny Madagasikara zegny. Voilà. Magnano fotoagna aminareo magnaraka mbombarany eto. Merci aminao zandry lahy isorako atsika jiaby amy magnaraka koa. Merci.